Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqqihna wa faqqih ahlana wa ahbabana wa jami'al muslimin wal muslimat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma faqqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Alhamdulillahil alamin. Di pagi yang mulia ini kita lanjutkan halaqah majelis bersama tafsir Al-Munir, tafsir surah Al-Fil, siri yang kedua ya. Untuk mengawali majelis kita sama-sama baca surah Al-Fil yang terdiri pada 5 ayat pendek. Rata-rata anak-anak kita hafal surah ini. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Wa arsala 'alaihim tayran ababil. Tarmihim bihijaratin min sijil. Faj'alahum ka'asfim ma'kul. Sadaqallahul azim. Di awal surah ini Allah mengawali wahyunya dengan berbentuk pertanyaan. Alam tara, tidakkah kamu tahu? Kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, bagaimana Tuhanmu telah lakukan kepada angkatan tentara bergajah. Seperti yang sebelum ini dinyatakan, satu rombongan tentara bergajah datang ke Mekah berhasrat untuk meruntuhkan Ka'bah. Karena mereka dengki, iri hati. Mereka ini terdiri pada penganut agama Nasrani yang datang dari Yaman. Mereka mau Ka'bah itu hancur, nanti kiblat orang Arab ke Yaman. Mereka membuat satu tandingan di sana, tandingan Ka'bah tapi untuk orang Nasrani ya. Nah, mereka ingin mengalihkan perhatian sana yang nama pusatnya di sana nama Al-Qulais namanya. Itulah tujuannya. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Tidakkah kamu perhatikan bagaimana Allah lakukan terhadap tentara bergajah yang berhasrat menghancurkan rumahnya di Mekah, Baitullahil Haram? Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Bukankah Tuhan menjadikan rancangan jahat mereka itu menjerumuskan mereka sendiri, merugikan mereka sendiri. Subhanallah. Kata orang Melayu, tangan menyencang bahu memikul. Macam mana caranya Allah memusnahkan mereka? Wa arsala 'alaihim tayran ababil. Allah telah mengutuskan rombongan burung berpasukan. Burung saja menghadapinya. Tentara yang begitu gagah perkasa, ribuan jumlahnya, ada mengatakan 1000 jumlahnya tentara, pasukan tentara itu. Lalu dengan burung saja diaturkan Allah. Nah, apa kerja burung ini? Tarmihim bihijaratin min sijil. Burung ini melontar pasukan bergajah tadi dengan hijarah, membawa batu-batu kecil sejenis kerikil daripada sijil, tanah yang dibakar keras. Subhanallah, sebesar biji kacang kecil katanya. Akhirnya resultnya faja'alahum ka'asfim ma'kul. Lalu tentara bergajah yang berhasrat jahat tadi hancur semuanya seperti daun-daun kayu yang dimakan ulat. Serta merta. Demikianlah kekuasaan Allah ya. Ini bukti dulu untuk orang Mekah yang tidak percaya kepada ajaran yang dibawa oleh Rasulullah SAW. Kalau kamu tidak percaya kepada ajaran Rasul, inilah akibatnya. Nanti jangan-jangan kamu ditimpa azab. Itu maksud ayat ini secara tidak langsung. Dan ayat ini boleh juga kita
kita pelajari, kita ambil pelajaran daripada surah Al-Fil ini. Kalau kita tidak tunduk kepada Allah, kalau kita melawan ajaran agama Allah, kita mengabaikan ajaran agama Allah, kita akan diazab oleh Allah. Nah, itulah maka ada corona, COVID-19 ini. Karena manusia kebanyakannya tidak mengakui ketuhanannya Allah, tidak mengakui Islam. Yang non-Islam tidak mengakui Islam, tidak mengakui Al-Quran, tidak mengakui Muhammad. Yang bersyahadah tidak berbuat sepenuhnya. La haula wala quwwata illa billah. Itu maka datang azab, katanya dalam surah Ibrahim ayat berapa? Ayat 7 halaman 256. La in syakartum la azidannakum. Wa iz ta'adzana rabbukum, awal ayatnya ya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa iz ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Allah memaklumkan kalau kamu mensyukuri nikmat Allah, Allah akan tambahkan nikmat itu, kuantiti dan kualitinya. Kalau kamu bersyukur, nikmat itu akan terpelihara, malah nikmat itu akan bertambah. Wa la in kafartum, kalau kamu kufur, tidak bersyukuri, tidak mensyukuri nikmat, kamu akan menempa azab. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Subhanallah. Dan kita juga sebelum ini ayat syukur surah An-Nisa halaman 101 ayat 147. Allah memperingatkan di sana, ma yaf'alullahu bi'adzabikum in syakartum wa amantum. Ma yaf'alullahu bi'adzabikum in syakartum wa amantum. Wa kanallahu syakiran alima. Buat apalah Allah mengazab kamu kalau kamu bersyukur dan beriman dengan baik? Tidak perlu Allah mengazab kamu. Malah Allah akan menjaga kamu. Allah akan menambahkan iman untuk kamu. Berarti kenapa datang azab? Karena kamu tidak bersyukur. Kamu tidak merealisasikan iman. Wa kanallahu syakiran alima. Allah itu maha bersyukur lagi maha tahu. Kalau orang itu bersyukur, Allah akan mensyukurinya dengan melipat gandakan kuantiti dan kualiti nikmat yang diberikan tadi. Baik, kata Profesor Dr. Wahbah Zuhaili rahimahullah, katanya dalam menghuraikan ayat pertama surah Al-Fil halaman 411 surah Al-Fil dalam tafsir Al-Munir edisi Malaysia halaman 411. Apa kata komentar Profesor Wahbah Zuhaili rahimahullah? Bukankah kamu mengetahui secara pasti dengan bukti dan fakta, bagaikan kamu menyaksikan sendiri peristiwa yang berlaku yang dijadikan Tuhan terhadap tentara bergajah? Ini Allah menanya penduduk Mekah, menanya penduduk Arab, dan menanya kita sekarang yang membaca suratul Fil, yang hafal suratul Fil. Tidakkah kamu tahu peristiwa ini? Allah membuktikan bahwa Dia berkuasa menjaga rumahnya yang suci. Oleh itu, apakah tidak wajar kamu beriman dengan Allah? Inilah buktinya kekuasaan Allah. Allah menjaga rumah sucinya, Baitullah, dari diceroboh oleh musuh Allah yang berhasrat meruntuhkannya. Padahal ada sebahagian mereka yang menyaksikan dengan mata kepala mereka sendiri peristiwa di mana kaum Nasrani yang dari Habsyah tadi menguasai Yaman menuju ke Hijaz untuk meruntuhkan Ka'bah. Waktu turunnya surah ini masih ada penduduk Mekah, penduduk Arab yang hidup waktu terjadinya peristiwa yang dahsyat ini. Sudah diketahui dalam sejarah, Rasulullah lahir di tahun tentara bergajah datang ke Mekah. Disitulah lahirnya Rasulullah SAW. Subhanallah. 40 tahun kemudian masih ada di antara orang penduduk yang di sana yang mendengar cerita, yang melihat fakta terjadinya benda ini. Apabila mereka menghampiri Mekah dan ingin memasukinya, mereka masih melihat sebahagiannya. Allah mengutuskan kepada mereka sekumpulan burung yang membawa anak-anak batu dan mencampakkannya ke atas mereka, lalu menyebabkan mereka hancur binasa. La haula wala quwwata illa billah. Itulah makna secara tidak langsung daripada message corona yang diutuskan Allah. Allah mengutuskan corona ini untuk memperingatkan kita. Mudah-mudahan Allah melindungi kita semuanya. Amin ya rabbal alamin.
Macam mana perlindungan kamu didapatkan? Seperti ayat dalam surah An-Nisa tadi, la in syakartum. In syakartum, mengelakkan azab tu dengan kesyukuran. Mengelakkan azab tu dengan doa, dengan ketaatan, dengan taubat, dengan istighfar, dengan sedekah, dengan amal saleh itu secara umumnya. Subhanallah. Kita lanjutkan ayat nomor 2 ya. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil? Bukankah Tuhanmu telah menjadikan rancangan jahat mereka dalam keadaan yang merugi dan memusnahkan mereka? Usahanya sendiri menjerumuskannya. Kata orang Melayu juga, siapa yang menggali lubang, dia akan jatuh ke dalam lubang itu katanya. Allah memusnahkan rancangan dan pakatan jahat mereka. Tegasnya, apakah kamu tidak melihat bahwa Tuhan kamu telah menggagalkan tipu daya dan usaha mereka untuk meruntuhkan Ka'bah dan bermaharajalela memperkosa hak penduduknya kota Mekah ini, merampas harta benda mereka. Mereka tidak dapat sampai ke Baitullah dan tidak dapat mencapai matlamat tipu daya tersebut. Sebaliknya Allah membinasakan mereka. Pakatan al-kaid, kaidahum dalam ayat itu, kaidahum, perkataan kaid bermaksud mahu memudaratkan orang lain secara tersembunyi. Dia ingin merancang perbuatan jahat, tapi dia yang binasa. Itu kadaya kidum, membuat rancangan jahat. Oleh kerana kaum bangsamu, wahai Muhammad, telah mengetahui peristiwa tersebut, maka mereka hendaklah takut kalau-kalau Allah menurunkan azab yang sama seperti itu, andainya mereka kufur kepada Allah. Pikirkanlah baik-baik yang terjadi kepada Ashabul Fil. Kalau kamu tidak tunduk kepada Allah, kamu akan mengalami keadaan yang sama. Itu maksud surah ini. Kitab-kitab yang menghalang orang lain untuk beriman bersungguh-sungguh kepada Allah sudah nyata dan terang. Ayat-ayatnya sudah nyata. Kitab-kitab yang diberikan kepada para rasul dari dulu sudah nyata. Di hadapan kita sekarang ada Al-Quran. Tugas kita hanyalah untuk mengimani Al-Quran, percaya kepada Allah, memperkuatkan keyakinan kita kepada Allah, memperbanyak taubat dan meningkatkan kesyukuran di samping beristighfar dan berzikir. Kemarin kita sudah sebut di antara pilihan zikirnya yang pendek, Ya Hayyu Qayyum, Ya Hayyu Qayyum, Ya Hayyu Qayyum. Mungkin besok kita akan buat sorotan khas tentang kepentingan zikir Ya Hayyu Qayyum. Bagi penutupnya kita baca 10 kali ya. Ya Hayyu Qayyum, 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 Ya Hayyu Qayyum. Mudah-mudahan ada kesempatan berjumpa lagi besok pagi. Mudah-mudahan benar sehat. Kesempatan ada, mudah-mudahan Allah melihara kita dan semua sanak saudara dan umat Islam semuanya memelihara kita semua daripada wabak COVID-19 ini. Kita selamat terkeluar pada COVID ini dan COVID ini semakin menjauhi kita, semakin menghilang dari bumi ini. Amin ya rabbal alamin. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahrimna wa asirna wa la tu'sir alaina wa adina wa arda'na ya karim. Na'udzu biridhaka min sakhatik wa mu'afatika min uqubatik wa na'udzu bika minka la nuhsi sanana 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik. Allahumma ighfir lana dzambana kullah dikkahu wa jillah wa awwalahu wa akhirahu wa alaniyatahu wa alaniyatahu wa sirrah. Allahumma ighfir lana dzambana kullahu dikkahu wa jillahu wa awwalahu wa akhirahu wa alaniyatahu wa sirrah. Allahumma ihfaz sultanana wa iyyana wal muslimin. Allahumma ihfaz sultanana wa iyyana wal muslimin. Allahumma ihfaz sultanana wa iyyana wal muslimin. Wa ihfazna min kulli su' wa min kulli makruh. Fallahu khairun hafiza wa huwa arhamur rahimin. Allahumma aktub lana kullal khair biyadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma hadina fi man hadait wa afina fi
فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وارحم جميع المسلمين اللهم ارحم جميع المسلمين اللهم ارحم جميع المسلمين الأحياء منا والأموات اللهم ارحم أهل القبور من المسلمين والمسلمات اللهم ارحم أهل القبور من المسلمين والمسلمات وارحمنا إذا ما صرنا من أهل القبور واجعل قبرنا روضة من رياض الجنة اللهم اجعل قبرنا روضة من رياض الجنة اللهم اجعل قبرنا روضة من رياض الجنة وادخلنا الفردوس الأعلى مع الأبرار اللهم ادخلنا جميعا الفردوس الأعلى مع الأبرار اللهم ادخلنا الفردوس الأعلى مع الأبرار مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا يا مجيب السائلين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين تقبل الله منكم.